Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa teman-teman, aku mau mancing lagi. Aku mau nyamperin spot yang katanya banyak ikannya teman-teman. Spotnya di sana teman-teman, di bawah bangunan sana teman-teman. Ayo kita teman-teman, kita ke sana. Siapa tahu banyak strike teman-teman. Ayo. Kita taruh sini aja teman-teman. Dimakan teman-teman kayaknya. Wah, yuk dimakan teman. Aku tinggal teman-teman. Ternyata dimakan teman-teman. Wah, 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 wah. Aduh, tapi teman. Kameranya goyang-goyang. Wah, ikan apa ya teman-teman? Wah, wah, besar kayaknya teman-teman. Tuh, ngangkut teman-teman. Wah, ternyata teman-teman. Ikan petok teman-teman ternyata. Alhamdulillah teman-teman. Bisa dapat ikan petok di sini teman-teman. Oh. Kita coba lagi teman-teman. Dimakan lagi teman-teman. Ikan petok lagi teman-teman. Ini namanya di sini ikan petok teman-teman. Kita rilis aja lagi ya teman-teman. Wih, dapat lagi nih teman-teman. Nih, dapat ikan wader teman-teman. Aduh, ikannya masuk ke sini teman-teman. Ikan wader hilang teman-teman. Masuk ke dalam sini. Jatuh tadi teman-teman. Oke, nggak apa-apa teman-teman. Kita coba lagi. Kayaknya ikannya nggak mau makan lagi teman-teman. Kita sudahi dulu ya teman-teman. Sampai besok lanjut lagi teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman yang udah menonton sampai habis.